Shalom, boker tov, chag sameach lekulam. Tuni nikho hi 19 Kislev ahi toh kilhonin, 19 Kislev hi Chassidut leiset a dinga ichan geiya loupi ham ti pa hi hilchetna kichensel khat kahin seinom intin. Chujeh a chu Baal Shem Tov student kiti le Baal Shem Tov lampi semsa hin juiya, hin thahsem, lampi mong mong, Baal Shem Tov lampi mong mong, lampi dihtah hin jui, hin jui dihtah. Admor HaZaken iti pau. Admor HaZaken tia kiminvo Rabbi Shneur Zalman Miladi. Ama hin lekhabu loupi tah leiset chunga dinga lekhabu thengtho pen le lekhabu loupi pen, chungnung pen pen, Chassidut lah a dinga jong lekhabu thengtho pen pen hi Chassidut seh seh hilou a, leiset pumpi a dinga jong mihem jouse a dinga lekha poimo pen, Baal HaTanya, Tanya lekhabu kiti. Hiche lekhabu hi, hiche lekhabu chungchang thu hi neocha tuni sei u hitin. Admor HaZaken hi koi ham iti ahile, Baal Shem Tov student pa hintin. Student pa. Rabbi Dov Ber ben Avraham, ama hi Maggid Mezritch kitin tin. Ama student pa chu koi ham itile Admor HaZaken. Tua isei diu pa hi Admor HaZaken, Rabbi Shneur Zalman Miladi kitin tin amin chu. Ama hin Chabad ahin phudoh hintin. Leiset chunga dinga lekhabu thengtho pen Tanya lekhabu jong ama hin jihdoh hintin. Rabbi Shneur hi amapa, apa hi koi ham iti ahile, Rabbi Baruch kitin tin. Rabbi Baruch Puzner tia jong kisei, ban le Rabbi Baruch Milazna tia jong kisei intin, ama hi tzadik nistar mong mong, tzadik kiselguh mong mong, Baal Shem Tov student mong mong hintin, ama jong hi. Ale, tun, athusim neocha, Admor HaZaken jail a ahung um chungchang thu, ipi jeh a jail a um ham, Israel gam a yeshiva le Beit Midrash, kollel ho chohingna dinga hi sum ahin thot ji. Russian gam a pat a hi Admor HaZaken in sum ahin thot ji intin, hiche ahin sum thot chu Torah jil ho, Torah sim ho, Israel gam a Torah jil ho, Torah sim ho a dinga ahin thot hi a. Ama against ho, Chassidut hina against ho in, a Juda chankhompi mama ho loi in Russian government koma hi jou le nal a aheh uva, chea chu jail a akoi u. Hiche jail a akoina uva, lampi kah la a apuh lena uva, miracle amu ho, thil kidang jat jat ho chu in sei diu hintin. Che masanga chu, Chassidut hi ipi ati ahile, min ana deh ham ti pa hi, abul a pat hin sei masa u hitin. Tun, Baal Shem Tov hi mi thengtho tah hintin, a student pa Rabbi Baruch hin chapa anei. Achapa chu tua Admor HaZaken iti pau hi anei a hi ahung pen a hi, a Brit Mila ni a hi, Admor HaZaken Brit Mila ni a hi, Baal Shem Tov jong gachen tin, phatthei buhna jat ni in phatthei agabuh e ti chu. Khatna a chu hile, Or HaNigla, ban le Or HaNistar. Ama hin Or HaNigla toh Or HaNistar hi ahin mudoh ding, mi tzadik tah, mi loupi tah, mi thengtho tah hung hi ding ahi, tia hi Baal Shem Tov in Ruach HaKodesh a kona ana mu a, phatthei ana buhsa hintin, Admor HaZaken hi. Tun, Baal Shem Tov hi veleu chun, mi jousen ihet u hintin, amit takip in Baal Shem Tov helou te um behseh lou hi a, thusim loupi tah, thusim minthang tah khat. Baal Shem Tov hi heikhal a gakal ji chu, chunglam a hi. Chunglam a gakal ji intin heikhal kiti. Heikhal kiti um intin, heikhal hiche heikhal chu Mashiach heikhal kiti intin, Mashiach kicholdona, Mashiach umna mun heikhal a chu gakal. Gakal a gadoh chu, Matai kivodo lavo, iti tengle nahung ding ham Mashiach, tia hi agadoh ahile, Mashiach in ipi ti adonbut am? Na Torah, Baal Shem Tov Torah, Torah chu mi jouse Am Israel pumpin ahin pom thei uva, Am Israel pumpin ahin jui teng leu, hiche dungjuia chu Torah ahin jil uva, hiche dungjuia chu taona ahin man uva, hiche dungjuia chu hinkho ahin man teng leu bou kahung ding ahi, ati chu. Chijeh a chu Baal Shem Tov Torah hi poimo mama jing ahi jeh a chu Admor HaZaken in Baal Shem Tov lekhabu semsa, ban le lampi semsa chu anung ahin jui a, aban ahin jop ahi ti chu. Baal Shem Tov Torah iti le chun Torah chom beh ga hilou chu. Ipi kiseina ham iti ahile Torah Shebiktav, Torah Shebe'al Peh inei u ahi a. Hiche teni chu amasala ahi chu. Baal Shem Tov Torah ahi. Hiche Baal Shem Tov Torah hi in sim lou ahile, Torah Shebiktav, Torah Shebe'al Peh na sim khu al thei lou, lhum thei lou. Asuhlhumna ding le, a alna ding le, atuina ding le, Torah a na min theina ding, Torah Shebiktav, Torah Shebe'al Peh a na min thei a, hiche dungjuia chu hinkho na man thei a, kipah tah le lungmong tah a hinkho na man theina dinga chu Chassidut ngai chu. Hiche Chassidut kiti hin Torah Shebiktav toh Torah Shebe'al Peh hi chi aso, masala aso ahi chu. A alna eihetsah u, atuina, alhumna chu eihetsah u hintin. Chuchu Torah Chassidut kitin tin. Torah Chassidut hi Baal Shem Tov khanga hi Baal Shem Tov in ana ha thethang behseh lou intin. Phu chu ana phudoh hijongle ana thethang behseh lou. Kon ana ha thethang ham? Leiset pumpin ahin het louna chu hoiya hung kipan ham tile Baal HaTanya lekhabu. Baal HaTanya lekhabu ahung kiphudoh a pat ahi, Admor HaZaken in. Ama hin Baal Shem Tov nung hi lampi hi ajui, lampi dihtah hi ajui mong mong, mamshich kiti le continue ahin bol hintin. Baal Shem Tov Torah hin ipi asei ham tile, Ba'adam, mihem chunga jong lhagao vet ding, mi khat na kimupi tah chu, ngangam ham thathang ham na kimupi chu, ngangam thathang seh seh na kimupi hilouvin, lhagao Pathen, lhagao asunga umpa jong na kimupi tina ahi chu. Achepa chu na holdoh got ding. Na vet da tah, na mu da tah hijongle, ama a kona chu thil khat na kaidoh ding, thil khat na mudoh ding aume tina um a, tina ahi ahi chu. Lhagao nei hi, tina ahi chu. Aban le, Bechafatzim, thil, domain, thil ho, chat theilou, aham theilou, song hihen lang, thing hihen lang, ipi hijongle, hiche ho jouse a jong hi lhagao um soh kei. Ban le, makom, mun jenga jong, na chenna mun, na dinna mun, na kalsonna mun, na kholjinna mun, na gachena mun, ima jouse hin lhagao anei. Hiche lhagao ho jouse chu ajeh um soh kei, na phah lona jeh chu um soh kei chu. Ahile, hiche ho jouse a dinga chu nangin lhagao na kahol ngai, na kihol tup, na hol ngai hintin, ima jouse hi, Behashgachat Prati kitin, Emunah Behashgachat Prati. Pathen in ima jouse hi khuti hen, hiche a, na apul jong chu ajeh um a pul hi, ajeh um lou hile na jong, na thu jong chu pul lou ding ahi ti chu. Ahile, hiche chu Baal Shem Tov in asei ahile, a student te hin, Harav, al tachzim. Ipi ti sei ding ham, na extreme e ti chu, ati u chu. Ka extreme point na vetsah uvinge, ima jouse hi Behashgachat Prati ahi, chunglam a kona gon sangen ahi bou e, na thu, gammang lah a pui intin na thu pul khat avetsah e chu. Hiche na thu pul jong khu Pathen thilgon ahi, thil khat aphatchomna dinga apulsah ahi, ti avetsahna dinga chu apui intin, na thu pulna muna chu agapui ahile, na thu pulna noiya chu ipi um am, lungtol khat na um e chu. Lungtol chu chat theilou a na um. Hiche chat theilou a um chu nisan akho kho chu sasa val gop thei ding ahi jeh a chu Pathen in na thu apulsah a, na thu chu lungtol chunga chu kingam e chu. Hiche a kona chu a student te in jong ahin hetthem uvin tin, ima jouse hi Hashgachat Prati, Pathen a kona thilgon ngen ahi, thil khat chu langa thil khat akitahlhah tah le, apullhah tah le, aboh tah le, atan tah le, chulanga thil khat in phatchomna anei ahi, ti chu ima jouse chunga hi Pathen neshama, Pathen lhagao pa hi pansatna um soh kei ahi ti chu. Chuchu Torah Chassidut hung kipatna hin tin, ahile, Pathen in Torah eipeh u, Shebiktav toh Shebe'al Peh, Moshe Rabbeinu a kona eipeh u. Hiche chu a vitamin ngai chu. Hiche seh seh chu nasim ahile, nalhim jou lou ding, natui jou lou ding, namin jou lou ding ahi chu. Torah Chassidut hung lut teng le chun a vitamin ahin pe a, a masala ahin hap be a, a chi ahin so be a, chi avat jongle chi aso be. Chini avat jongle chini ahin so be. Chuteng le chun Torah pa chu hung tui ahi chu. Chuteng le chun Torah dungjuia hinkho man di jong hi hung lhum intin, hung tui intin, hung nom ahi chu, hinkho pa chu. Aban le Avodat Tefillah, Avodat Hashem, Avodat Tefillah. Hiche ho jouse Chassidut dungjuia chu Besimcha Rabba, Benachat, kipah tah le, lungmong tah le, lunggilna nei tah a, lunglutna nei tah a tao ding. Taona iman teng, Shacharit hihen lang, Mincha hihen lang, Arvit hijongle iman teng le, kipah tah le, lungmong tah le, tahsanna nei tah a tao ding ahi chu. Gamo serious jing ding hilou. Hiche lai khanga hi, Torah Chassidut hi, ana deh ho loi hin, ipi abol uvam. Ana deh ho loi hi Chiloni houbol lou ho hilou pi chu. Houbol mama hi, Torah jil mama hi, Torah giltah a jil mama ho hiu chu. Hijongle amaho loi chun ipi ti asei uvam. Tefillah chu apoimo behseh poi, Tefillah sanga poimo cheh chu Torah poimo jo ahi. Torah apoimo jo ahin, Torah chu ha sim a sim ding. Torah chu sim kit a nasim jing a, nalhuh mangcha a namo sim jing a, het ding namo got jing ahile, kipana umlou ahi chu. Chijeh a chu, Chassidut te hin taona ahin man ding uva hijongle, kipana ding ahol masat u. Pathen chunga kipana, Pathen chu hou dih tah a hou, kipah tah a hou, thanom tah a hou. Khat amaho loi chun ahile, Tefillah taona chu man ding dol ahi tia, amo man jing u. Mo man a kichai jing. Torah jong chu sim ding ahi ati jeh a, Pathen in thupeh apeh jeh a, asim u chu hi jing. Chulanga hi min jou lou. Abol nana vang uva chu min jou lou ahi chu. Hitobang chu Chassidut hilou ahi chu. Chassidut kiti chu min jou ngai ahi chu. Pathen nahou ding le kipah tah a, ipi jeh a kikhom a che nei ham. Pathen vahchoi ding, Pathen koma kipa thu sei ding, hinkho napeh, mit napeh, kam napeh, keng napeh. Hiche ho jouse kipana puma chu naga hou a, ahile hiche chu a against ho loi in. Time wasting ahi tiu chu. Time wasting, Torah apoimo jo ahin, Torah sim kit a sim ding. Avodat Hashem chu Tefillah chu kipah tah le, lungmong tah le, kino lou tah a man kiti hi, bizbuz man ahi tiu chu. Phat pamai bep seu ahi. Na Torah sim ding phat jouse kichai bep seu ahi. Tefillah chu zzz tin mangcha in lang. Teu, Torah kisim tang. Torah jong chu het dingin sim tang. Chassidut ten ahile, taona jong chu lungmong tah a, kino lou tah a, kipah tah a man ding. Torah jong chu lhum tah a, kipah tah a, Pathen thutheng jil kahi, ti hetna puma jil a, thanopna puma jil ding pa hi Chassidut hin tin, hiche ho chu adeh u chu. Adeh ho loi, a against ho loi in. Aban le, anina a chu, kipah tah a um ding, kipah tah a hinkho man ding. Ti pa jong hi, ana against u. A against ho loi lunggel chu. Liot, tzadik liot retzinim. Serious tah a hinkho man ding. Serious tah a mo hin ding. Mo hin a hin ding, mo serious jing ding ti hi alunggel u hi. Chijeh a chu Chassidut hin ana deilou. Chassidut te hi ima abol jouse, ima jouse hi kipa nangin, kipa nangin spiritual a avet u. Lhagao thu ngen a thil avet uvin tin, chijeh a hi kipa nangin a amu u. Aban kit le. Chassidut against ho loi hin. Leiset chunga hi mi loupi hi, Talmid Chacham ho bou hi mi loupi a akoi u. Talmid Chacham, Torah hin jil a, Torah hin he a, hin baihat a apumpi a vet lou a, baihat puma hin sei thei a, ima jouse hin bol thei a, ima jouse hin he a bou chu mi loupi, Torah jilpa bou chu mi loupi ahi tia akoi u. Chassidut ten ahile, ima jouse chunga hi Pathen Lhagao, Pathen Elokut. Elokut, Elokut um soh kei, Pathen Lhagao um soh kei, be'adam, bechafatzim, bemakom. Mihem chung, thil chung, song chung, lei chung, thing chung, Ima jouse hi Pathen loupina lhagao hi mat soh kei hintin, chujeh a chu koimacha hi aloupi chu umlou, aneo chu umlou tia hi akoi u. Ale, Chassidut dungjuia chu hile chun, kasei banga chu thil jouse hi aloupi soh kei hintin, hiche ana deh ho lah a, Chassidut ana deh ho lah a number one chu ahung kipatna chu koite group ham itile, Gaon Mivilna te ho loi. Gaon Mivilna te ho loi in Torah hi het kita het ding, Torah Shebiktav, Torah Shebe'al Peh, Halakha kiti ho hi het kita het ding ti hi ana dei u. Chujeh a hi Chassidut hi ana deh uvin tin, Gaon Mivilna dam sunga jong. Aban le Harav Admor, Admor HaZaken toh Rabbi Menachem Mendel Mivitbis kitipa. Amani hi loi phatah hi hon intin, Harav Menachem Mendel itipa hi mi tzadik tah, tzadik nistar khat ana hi intin. Amani hi loi phatah hi hon intin. Amani loi cha hin, Torah against ho, Torah against katin, Chassidut against ho loi hi Baal Shem Tov khanga pat ana kipan hitan tin. Chujeh a hi amani hi gache hon a, Gaon Mivilna, Rabbi Eliyahu hi aga kimupi hon ahi chu. Aga kimupi hon ahile, Gaon Mivilna in apom deh lou. Pom deh lou intin, lolhing lou tah hung kinungle hon. Hinlah, Gaon Mivilna chu Torah hegil mi khat ahi jeh a chu, ama khanga hi, chuti behseh a hi, vetdan a um behseh lou, Chassidut toh Chassidut lou te kikah hi, kivetdan a um behseh lou, aki against thu bou hintin, kivetdan a chu ana um behseh nailou intin, hinlah, iti a pat a hi hung khohse ham. Admor HaZaken hi, Admor HaZaken jong hi ipi ati ahile jail a hung kikoi lou ham tile, Gaon Mivilna athi jou nung, kum tamtah ache jou nunga hi, Gaon Mivilna nungjui ho loi hin, Chassidut te hi vetdan a dihtah a ana vetda u ta chu. Vetdan a mong mong ana peh u ta chu. Against meimei hita louvin, vetdan a mong mong pa a ana vetda uva, cha chu ahilou, ahilou a, thu adih lou lou a hi, ahei koi lele uva, Russia government koma hi ahe uvin tin, ama hin, na melmateu panpi a sum athot ji ahi, tia hi aga he uva, jail a akoisah u, jail a akoi lou. Chukit jongle hiche, Torah Chassidut kiti. Torah Chassidut hi Pathen secret pa, Pathen loupina, Pathen ahoina, Pathen amoina pa. Torah aloupina, Torah alhumna, Torah a-alna pa hi, hiche, hitnagdut hiche against pa hi Gemara Masechet Shabbat a hung kisei tan tin. Moshe Rabbeinu khanga pat a kipan hitai ti chu. Moshe Rabbeinu in jong Torah la dinga gasan, Torah la dinga vana gakal a chu vantil ten apeh nom lou chu. Vantil te hi hem lo mukhanim, they are not ready. Mukhan thei lou. Apehdoh nom lou. Pathen thengthouna, Pathen lalna, Pathen loupina, Pathen secret, Pathen thugil, thuloupi pa chu, a Torah inside, Torah sunggil pa chu. Hiche hi thethang ding, leiset mihemte koma thethang ding hi ana nom lou vantil te jong. Ale, hiche Rabbi Shneur Zalman Miladi hi Admor HaZaken tia kikou hintin, ama hin alekhabu, Tanya lekhabu hi, itia ana jihdoh ham, itia ahile, 1797 kum a chu ana jihdoh hitan tin. Ana jihdoh. Nidanga Chassidut against ho loi hin, chuti behseh a hi ana against behseh lou u, chuti behseh a ana hot behseh lou u, against jing vang uva chu, adeisah lou jing vang uva chu, huisi nailou. Hinlah, Tanya lekhabu ana jihdoh a pat a, Baal HaTanya in, Admor HaZaken in, a Torah thutheng ho, Chassidut thucheng ho hi ana thethang ta chu leiset chunga. Hiche a pat a hi kivetdan a, Chassidut toh Chassidut lou kikah a kivetdan a pa hi hung khohse. Hung khohse intin, hiche Tanya lekhabu hi Admor HaZaken in kum 20 jen ana boipi hi ahi chu. Kum 20 jen ana jih. Khubanga mi tzadik, khubanga mi thengtho pa in ipi tile kum 20 lai lai, kum 20 jen jen ajih ham? Kum khat kah, kum ni kah achai thei jing chu la. Iti ahile, thucheng khat, thucheng ni, mal khat, mal ni, mei mei ajihna dinga jong hi, hoitah a chunglam, vanlam, olam haba, olam haje, abonna vettuh a, abonna kholtuh a, chu teng le bou ajih ji ahi chu. Chea chu kum 20 jen jen alah ahin tin. Chea hi athucheng ho, mal khat jeng jong, spelling khat jeng jong pai thei umlou. Ama hin, Tanya lekhabu hin chapter 53 anei, 53 anei ahin tin. Hiche 53 anei dungjui chan a hi ama jong Russian te jail a hi ni 53 ga um ahi chu. Hiche ahung kipatna hi. Ipi jeh a mihem hi jail a um thei ham ihung ti in ti teng le, chunglam a jong kinelbouna ahung um teng le, ama chungchang thu a kinelbouna ahung um a, ama chungchang thu a hi hitnakdut ahung um teng le, chunglam ten ahin phatsah uva le ama jong nuilam a jail a um thei chu. Ahile ahung kipatna hi, nikhat hi Baal HaTanya hin, Admor HaZaken hin, lekhabu, lekha peh neo cha cha a hi, Torah thucheng ho, Chassidut thucheng ho, Torah aloupi dan, Torah atui dan, thucheng ho hi ajih jih a, muntin gamtin a athethang ji ahi chu. Mi kholai dunga vah le tou in jong amu a, aga hondoh a, aga sim a ahile thucheng khat, chomcha cha kijih. Hiche ho vel ho hi aga simdoh uva ahile amahon jong, kipana anei u, khantouna anei na ding uva hi athethang ji ahi chu. Nikhat hi Rabbi Pinchas, Rabbi Pinchas Mikoritz iti pauvin. Rabbi Pinchas Mikoritz jong hi Baal Shem Tov student mama. Ama jong hi tzadik nistar khat ahin tin, tzadik kiselguh, mi thengtho mong mong, Rabbi thupi tah, mi thengtho tah, lhagao mi tah ahin tin. Amapa hin, Baal HaTanya, Admor HaZaken lekha peh neo chu, lampi a hi amu ahi chu. Aga phohdoh a, aga sim a ahile, khu banga Torah aloupi thu, Torah agil thu, Torah aloupi tah thu cheng, kholai a akithethang chu, ati akithing leu e ti chu, ati aja leu e ti chu. Ipi ati ahile tabanga hi Pathen thu theng hi nuisat tah a kibol ham ti hi alungkham tai ti chu. Chuphat na hi Rabbi Pinchas hi lunghang ahi ta chu, Pathen thucheng hi tabanga jabol lou tah a kibol chu amu phat na chu. Aman jong hitabanga Rabbi Pinchas khu banga mi loupi pan, hichen geiya chu against ahin bol phat na chu van lama, chung lama jong vantil te hin pansatna anei uva, Pathen koma against abol u tai ti chu. Chung lama kona gonsa ti nei chu. Admor HaZaken jail a atan ding jong chu ipi jeh ham in seichen diu nalai chu. Hiche phat na chu Admor HaZaken hi Rabbi Pinchas Mikoritz iti pau hi alunghang e ti ajahdoh phat na hi gache in tin hilchetna agapeh chu. Ipi jeh a hitabanga Pathen thutheng hi kathethang ham ti hi hilchen dinga gache. Agahilchen na dinga hi example a lengpa khat thusim a hi pansatna nei in tin, ahilchen peh in tin. Lengpa khat hin chapa chang khat anei. Hiche achapa chang khat chu dammo. Adammo hi doctor jouse, leiset chunga doctor them jouse nei le gou ajat jat peh ding hijongle apeh a ajensah koiman jendam theilou. Alou ding mong mong koiman mu jou lou. Ale achai chaina a hi kelching khat hi adoh uva ahile kelching khat hin, hiche nachapa chu, lengpa chapa chu adamna ding ken kahe, tia ahin sei chu. Ipi ham seiyin, nasei a adam ahile nei le gou nadei jat jat kapeh ding nahi ti. Chuphat na jong, chuphat kelching pan aseipeh in tin, lengpan, nachapa damna dinga hi sana manlu penpen, diamond manlu penpen chu nagoibunga, nagoibunga atui toh nahal a, chuteng le chun tui toh, atuipa chu thihkheh a nasodoh a, akama nahetpeh jia, nadonsah jiji uva ahile, damcheh, damcheh, thihkheh khat a nabol ahile, dam ding, thihkheh ni, damcheh ding, thihkheh thum, damcheh ding, ani, ani ata damcheh, damcheh, damcheh ding ahi ti chu. Ale, lengpan jong asuhte koma hi, anei agou kholna muna, sana dangka, diamond jouse hi goi diuvin lang kachapa nehsah uvin, Kachapa damna ding ahipoi le, sana dangka jong ka it poi atin tin. Adonsah u abol uva, adonsah uva le dam chu umlou. Chuphat na hi aga kou kit u ta chu. Kelchingpa chu, Kelchingpa in sana dangka jouse kati ahipoi, lengpa in alallukhuh. Leiset chunga dinga sana mantam pen, song mantam pen pen. Lengpa a dinga jong aloupi pen le apoimo pen. Naleng lukhuh chunga diamond chu kasei ahi ti chu. Ale, lengpa in jong, chutia kachapa damna ding ahipoi le, hiche kaleng lukhuh hi ipi kana, akana na um ham. Kachapa adamdoh jou lou ding ahile, kaleng lukhuh, lukhuh lo hi ipi um ham. Kakhuh lo aumpoi. Kachapa damna ding ahipoi le, hiche leng lukhuh jing jong hi goibong inge, atia. Aleng lukhuh chunga sana chu alahdoh a, agoibong uva, achapa adonsah uva le, achapa chu anikho, nikho in ahung damcheh, ahung damcheh, ahung damcheh in, achaichai nan, adammo khalou bang bang in ahung damdoh tai ti chu. Chuchu, Rabbi Shneur Zalman Miladi in, Admor HaZaken in, Rabbi Pinchas Mikoritz koma asei chu. Chuchu ahi Pathen in jong. Leiset mite in ka Torah jouse ahin het uva, ka Torah loupina, ka Torah athengthouna, aloupina ahin hetna ding uva. Leiset kasem lona pa, ahin het uva, continue ahin bol diu pa apoimo e. Hiche ho jouse tua hi Torah chu nathethang lou uva ahile, ka Torah loupina pa koiman ahin het lou ding, leiset kichai lou ding, kei kalunghan lou ding, leiset hi kasuhset lou ding ahitai. Chulanga ken lal kahina, ka Pathen hina ipi kana ham kachaten ka Torah ahet lou uva ahile. Chujeh a chu Pathen in jong achate, achapa, aloupina penpen, apoimo penpen, asana jing jong asut ngam ahile, achapa damna ding ahipoi le, tia asut ngam pa chu. Chujeh a chu Pathen in jong, Rabbi Admor in jong, Admor HaZaken in jong, Pathen aloupina mi jousen ahin hetna ding ahipoi le tia, petek neocha le khat, peh neocha kajih a, leiset chunga kholai dunga kathethang ahi ti chu. Amit takip in ahin het theina ding uva. Ti chu aseipeh phat chu Rabbi Pinchas Mikoritz jong hi ahung lungdam tai ti chu. Adih e, nasei chu adih mong mong e, apha e. Atin tin, apom ta chu, Rabbi Pinchas Mikoritz iti pau in jong. Hiche chu, tua hi, Admor HaZaken jail a hung um chungchang thu sei leu hen. Admor HaZaken hin, Israel gam a hi, Israel gam a hi, chulai khang a chu amaho khanglai a hi Russian toh Turkey te hi ana kidou u chu. Boundary jeh ham, ipi jeh ham khat a hi ana kidou uvin tin. Turkey te hin Israel gam hi ana toupha lai u chu hin tin. Ale, Rabbi Admor HaZaken hin Israel gam a hi sum ana thot ji chu. Hiche a sum hin thot chu ipi jeh a thot ham iti ahile, Israel gam a kollel, Israel gam a yeshiva, Israel gam a Beit Midrash, Torah jilna mun ho chopna dinga hi, chopna dinga ana thot ji hi bou in tin, hiche a Turkey government te chu athot hilou e chu. Turkey Israel toupha te athot hilou in, Israel gam a cheng Israel chate, Juda chate in Torah asim theina ding le Torah ajil theina ding uva sum ana thot ji chu. A against mi ho loi, Gaon mi Vilna student ho loi hin gache uvin tin Russian lengte koma hi gache uva, ven. Hiche Admor HaZaken hin, nang dounan, Russian gam douna, Russian te melmate, Turkey te panpina in Israel gam a sum athot jing jenge, tia hi report agabol u. Jou le nal a hi agasei u. Ale, chuphat na hi Russian government in jong ana khol ahile, hinge, Israel gam a sum athot tahbeh chu ana matdoh phat uva chu, hung mat u ta chu. Iti nikho a hung mat u ham iti ahile, Motzei Simchat Torah ni a, Simchat Torah kichai jan a hi hung mat u. Hiche Russian gam a hi adan u chu, amaho hin mi amat teng leu, sakol kangtolai hi amaho khang a dinga chu gari a aman u hi a. Sakol kangtolai a hung poh jiu hi a, mi amat diu ho hi. A Asakol kang to lai chu a color in apui chu. A color chu akang ahile, athu kitan chai le hung kinungle ding. Damsel a hung kinungle kit ding tina ahi a. Sakol kang to lai chu avom ahi ngeingei ahile, Merkava Shchora kitin tin. Avom ahi ngeingei le ama hi dama hung kinungle lou ding ahitai. Kinunglena kiti ama dinga um talou ahi tina ahin tin. Ale tua chu Admor Hazaken chu, Baal HaTanya chu, ipi sakol kang to lai ahung pu uvam, sakol kang to lai avom a ahung pu u. Ahung pu uvin tin, jail thupi pen ahung kinungle talou ding. Adam sunga jail a umna ding, adam sunga umna ding jail a. Hi mun loupi tah island khat ahi ti chu. Khosunga ga um hilou. Island a ga um hi. Hichi jail a pat a chu hung potdoh ding ahile jahaz ngai, kong ngai, ajat jat ngai ahin tin. Hichi mun chu aphahna ding uva hi sakol kang to lai apuh phei u. Ahapta ajot u chu. Ale, ahung puhdoh niu chu, ahung puhdoh niu va hi Motzei Simchat Torah ni ahi a. 1798 kum a chu. Ale, ahin puh uva ahile Friday ni hung hita. Sabbath nai tultul jing ta. Ni hung lhum ta, ni hung lhum ding phat na hi Admor Hazaken in sakol kang to lai tolte koma chu nga uvin, lungset tah in nga uvin lang, Sabbath chulai hin mang den utin, Sabbath kichai teng le continue kit nau hite, ati ahile, khat ten athu lah lou chu, athu manpi lou. Athu amanpi lou phat uva, atol teitei phat uva chu, asakol kang to lai akeng chu ahung bong tai ti chu. Asakol kang to lai keng bong in tin, chal thei talou, kitol thei talou. Chuphat na gangchel a akhu, anai penpen, khu nai penpen khat koma kona hi, sakol kang to lai sem ho akou ta chu. Akou uvin asem uva, akipatdoh sah got kit uva ahile, asakol hung thi kit. Asakol thi kit. Sakol dang galah uva, atolsah, akitoldoh got kit uva ahile, sakol dang chu thi kit. Abol jouse chu fail, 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 fail jing. Chuphat na hi, ahin hethem tauve ti chu. Chuvang hi, imi puh pau hi, mi thengtho khat mong mong vang ahi. Ti hi tahsanna khat ahin nei tauve ti chu. Chuphat na chu Sabbath lhung kei chu imacha bol lou a, aumna mun u chu, asakol kang to lai kitanna mun a chun, Sabbath, Admor Hazaken in asei bang bang chun amanpi tauve ti chu. Lechem ni ahin choipi uva, yain ahin choi, grape wine ahin choipi uva, ti chun kiddush amansah uvin, aumpi tauve ti chu. Sabbath lhung kei a chulai mun a chu um den u. Sabbath ni a chu sakol kang to lai gatou ding chu asur hin tin, chujeh a chu aman den uva, Sabbath kichai chai a hi, kipatdoh phat hung lhin a hi, sakol jong damsel, sakol kang to lai jong hung kitol thei ta. Chuphat na chu hung kitol uvin tin, asepai ho, Russian sepai ho jong chu amapa hi mi thengtho mong mong ahi ti chu ahin he uve ti chu. Chuphat na hi, hapta khat jou, kongkai mun chu ahung lhung tauve ti chu. Kongkai mun ahung lhun uva hi, konga hung kitol kit u ta. Hiche island jail chu ajot diu hita. Island ajotna ding uva, konga hung kitolna uva hi. Kong hung kitol, hung kitol, hung kitol, hung kitol ahile, Birkat Levana seiphat hung hita. Admor Hazaken hin chunglam avet na ahile, Birkat Levana seiphat ahi phat na hi kong tolpa koma hi lungset tah in kong chu ngan. Chomkhat kong tolna hi in lang, kong chu chomkhat nga tadin. Birkat Levana hin sei inge katin, chujou teng le aban na continue ding ahi ti chu. Khat pan nom lou, thu man dih lou, atol teitei. Chuphat na hi, Admor Hazaken in jong, ahin mang tai ti, ahin man ahile, akong chu akitol thei tapoi ti chu. Kong tolpan jong, atol got teitei vang a chu, chal thei dih lou. Kimoh tan den jing tia chu. Kimoh tan den in tin, kitol thei talou. Khat pan Admor Hazaken in Birkat Levana akisei a, ahin kisei chai a hi, kong chu kitol in ahile, kong tolpan jong Admor Hazaken chu mi thengtho tah ahi ti chu ahin hetdoh phat na hi, ngaidam athum chu. Ngaidam athum a khat pan jong Admor Hazaken in jong phattheiboh a, hausatna jousen nabom hen tia, atahbeh a jong hung hausa ahi chu kong tolpa. Chaichaina a jail hung lhung uvin tin, jail a umna a hi, ana pe uva hijongle, aneh ngailou ahi chu. Ni 53 lang ga um hi a. An apeh na jouse uva hi an jong aneh ngai lou, ipi jeh ham, ipi jeh a ana neh lou ham, a an chu a kosher lou jeh a aneh lou. Itobanga force a anehsah got vang uva, aneh deh lou. Ama jong kitom deh lou. Lungmong sel a, kipah tah a, lunglhai sel a tia chu um. Aum ahile, jail ngah te ho hin lang, police ho hin lang, sepai ho, officer ho jong le, lungdong gam u ama vang hi, mi thengtho khat mong mong ahi ti chu, amit takip hin, ahe jing tauve ti chu. Ale, nikhat hi investigator, thukhul teni hi, mi ni hi, police mi ni, Russian police mi ni hi ahung lut lhon tai ti chu. Athukhul dinga hi. Interview bol dinga hi ahin toupi lhon ta chu. Atoupi lhon ahile, khat tenin Russian pao a, question jat jat adoh lhon ahile, Admor HaZaken hin, Yiddish, Yiddish kiti. Yiddish kiti. Yiddish pao hi Juda miten bou ana tho. Juda miten bou. Ashkenazi gam hen lang foreign gam, Europe gam sung sese a hi Juda miten Yiddish pao bou ana tho e chu. Midang hon, Juda lou ten Yiddish pao hi ahet kit lou e chu. Juda ten bou Yiddish pao ana het u. Hiche Yiddish pao hi, Yiddish pao hin adonbut jiji e ti chu. Investigator tenin Russian pao a ahoupi ahile, Admor HaZaken in Yiddish pao a adonbut jiji. Khat teni lunghang lhon a, Russian pao a thu kadoh lhon le, Russian pao in neidonbut lhon tang, ati lhon ahile, Admor HaZaken in, mai lhai sel in, smiling face tah hin, ave in, adonbut e ti chu. Ken, Gentile mite, Russian mite chu Russian pao in kadonbut jin, Juda mite chu Yiddish pao a kadonbut ji ahi, ati a le khat teni sokchi lhon ahi chu. Sokchi lhon, kidang asah lhon. Alunggel lhon a pat ahin, automatic in, amacham macham in, Admor HaZaken chu jana anei lhon jing e ti chu. Khat teni adoh lhon ahi chu. Iti nahet ham, ati chu. Iti Juda kahi, kahi lou nahet ham ti chu. Khat pan kahe e ti chu. Napu, napate, napite ho, napate ho, tua, aduda ho chu aseipeh chu. Hiche ho jal a chu Juda nahi ati chu. Khat pan jong chule a chu, khat pan jong question adoh pai chu. Khobanga ching nahi ahile, Rabbi, kei kaneo lai chun, Bakhur Yeshiva kana hi ti chu. Yeshiva kana kai e ti chu. Yeshiva kana kai na hile, khonunga hi kana dalha e ti. Baal HaTanya in, ipi jeh a nadalha o ti chu. Ipi jeh a Yeshiva nakai den lou ham? Ipi jeh a tua Gentile nakisu hitam ti chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile Torah a Bereshit a chu, Bereshit sunga chu, Adam toh Chava in theiga ananeh jou, ananeh chai lhon a chu Pathen in Adam koma chu ipi asei am? Pathen in Adam akou masat penpen a chu ipi thu chenga akou masat penpen am? Theiga aneh chai chai jou lhon a chu. Iti ahile, Ayeka, ati chu. Ayeka, Ayeka chu ipi tina ham? Hoiya Adam, hoiya na um hitam, atina ahi chu. Hiche chu, hiche Bereshit kan phah chun, Pathen in ima jouse he kiti hilou ham? Ipi ati ahile Pathen in Adam umna chu ahet thei lou ham? Adam umna aholmo ham? Hiche thu chenga pat a chu katahsanna hi dou a, ka Juda hina hung mang ahi ti chu. Hiche phat na chu Admor HaZaken in jong question dongpa koma chu, tun, paomo louvin, ahiloule jing ham, thai ham khat le nathi tai. Nalhagao chu vangam a gakal ding intin, Pathen in ipi nadoh ding ham nahet nam? Question masapen ipi nadoh ding ham nahet nam ti chu, kahepoi ti chu. Question masapen, Ayeka. Hoilai dinmun a um nahim? Hoilai pha nahi tam anti ding ahi ti chu. Pathen masanga nadin ding, Pathen in Ayeka ati ding ahi ti chu. Hiche Ayeka ati chu mi aholmo man a Ayeka atina ahipon, Lehitmoded, the power of Lehitmoded. Koach lehitmoded im hakol. Hiche power pa chu, ima jouse chunga din theina ding, yetzer hara thil phalou, tinchengna chunga thil phalou hen lang, lhepna hen lang, ipi hen lang, leiset nopsahna, leiset haosatna, leiset damtheina, leiset ajat jat, leiset a minthanna jat jat ho hi, hiche ho jouse a kona kikangse a, Torah joh jil ding, Torah hinkho joh man ding, Torah toh kitoh a hinkho man ding, Halakha toh kitoh a hinkho man ding, Pathen deilam joh a hinkho manna ding toh, leiset nopsahna hinkho manna ding, leiset thu toh kitoh a lei hinkho manna ding hi, chuteni kikah a hi Pathen thu lam joh a nache theina dinga, najo theina dinga, lhagao loupi tah kapeh nahi ti chu. Jona thei lhagao kapeh nahi, jona thei tha kapehsa nahitai ti chu. Napena pat a, nanu oi sunga pat a nahung pendoh a kipat a hiche tha chu kapeh nahi ti chu. Hiche lhagao vahpa chu, Ayeka kiti. Hiche lhagao vahpa chu kapeh nahin, ipi a naman o? Nathanopna, na willness, thilbol thanopna, kipana, lunglutna, lunggilna ho hi ipi a naman o? Hiche lunggilna, thanopna, hatna ho chu aphalama man dinga kapeh nahin, nangin aselama naman ahi ti chu. Nakihambol dan dan chu vetang. Jing le khun, excursion, tiul a che ding, jingkah pung 5 le pung 4 chet le bus hung ding. Pung 4 bus in lap lou chu kidalha ding ahi atiu. Ajana pung 3 a na imut pan. Pung 1 a na imut pan te tau, te jan pung 1 a. Jingkah pung 3 le keh a na tho. Jana pung 1 a imu pa chu pung 3 le keh a na tho pai ahi chu. Ipi jeh o, pung 4 bus na lap lou le mi na dalha ding ahi chu. Chi ding jeh a chu na imut khop, na imut khop lou pa, thupi sah lou a pung 3 le keh a na kitho a, bus na lap ahi chu. Ale, nisim nisih a, jan pung 8, pung 9, pung 10 a na imut. Shacharit pung 9, Shacharit pung 8 na lap kha am? Na lap kha lou. Pung 8 hung lhing tai, ka imut suh nalai, ka imu khop poi. Ajing le natong ding kahin, tuni ka imut lou ahile, tuni chol kita, ka kichol du lou ahile, na tia na tho o pung 8 na. Hiche lehitmoded, tiul chena dinga lehitmoded pa chu aphalama na man thei mama ahi ti chu. Hiche aphalama manna dinga chu kapeh nahin nangin aselam joh a na man a, na panlah dan chu, na hat dan, na gunchu dan, pung 3 le keh a kithona dinga chu. Ipi jeh o, tiul che ding jeh a. Ale tua chu pung 8 thona dinga, Shacharit a dinga na tho jou kit lou ahi chu. Hiche pa chu Pathen in, hiche thahatna kapeh pa chu bol jou theina ding. Tiul na chena thanopna tabang chun, Pathen houna ding jong thanopna chu mang le chun, na jo mama ding ahi chu. Hiche na jo mama ding pa chu nangin hoiya ipi a na man o, aphalou lama na man tah jeh a chu Pathen in Ayeka ti chu. Adam Harishon in jong theiga na neh lou ding tia ka seipeh pa chu, neh louna dinga ajona thei ding tha kapeh sa ahin, aman mangcha lou a, nehna ding joh a amanchah tah jeh a chu, Ayeka kati e ti chu. Chuphat na chu khat pan jong answer ana he pan e ti chu. Hiche chu, aban le, hi Admor HaZaken jail a um sunga hi, nikhat hi amanga hi, ajan manga hi, a Rav teni, Maggid Mezritch iti pau, Harav Dov Ber Ben Avraham, tuni nikho hi 19 Kislev hi, Maggid Mezritch iti pau thi nikho jong hintin. Tua shiur seidoh jouse hi ama lhagao dopsangna ding jong hi hen lang. Aban le, Baal Shem Tov. Baal Shem Tov toh Maggid Mezritch hi Admor HaZaken manga hung kilah e ti chu, a jail um sunga chu. Amanga hung kilah hon intin, Rabbi Baal Shem Tov hin, ipi hung sei em Admor HaZaken koma hi. Admor HaZaken, Rabbi Shneur, tua na lekhabu jih, Baal HaTanya khu, kei khonung mong mong hinam, kei Torah mong mong hinam. Ka lampi semsa chu na continue tahbeh hinam, ahilou lampi chombeh na ho ham, ti hi ahung doh e chu Baal Shem Tov in. Hung doh ahile, Baal HaTanya in, Harav, ahipoi. Nangma khonung mong mong, nangma lampi semsa mong mong chu ahi e. Ti chu continue ka bol ahi, ati chu. Ati phat na hi Baal Shem Tov in jong, kol hakavod. Apha e, na bol pha e. Tua sanga, Ipi jeh a tua jail a na um ham? Pathen thu, Torah Chassidut chu na thethang pa chu alhin jou lou jeh a jail a na um ahin, tua pat na hung potdoh teng le, chi sanga nasa cheh a na thethang ding. Chi sanga nasa cheh, nasa cheh, nasa cheh a na thethang a ahile, na thethang ding ahile, jing mama le jail a pat na potdoh tai ti chu. Chuphat na Baal HaTanya in jong, Admor HaZaken in jong, hinge, Harav, Baal Shem Tov koma chu, ka thethang ding, tua sanga ka ha thethang cheh ding ahi, anti phat na chu, ajing nikho mama in, Baal HaTanya chu jail a pat in ahung potdoh e ti chu. Jail a pat hung potdoh nikho a hi, a student te ho, anungjui te ho loi in ana ngah uva, chi nikho chu Chag HaGeulah tin ana minvo uve ti chu. Ajeh chu ipi ham itile, Baal HaTanya lekhabu, Tanya lekhabu ajih jeh a jail a ga um a, ahivanga chu, jail a um sunga jong, Russian government in jong, Russian police in jong, koi jouse in jong, Baal HaTanya athengtho dan, aloupi dan, athudih dan pa, adih dan pa joh, proof na joh a ahung pan chu. A jail a ga um chun, a proof na joh a ahung pang. Athengtho dan proof na joh a, hetpi na joh a ahung pan lona a, anei tah jeh a chu, chi nikho chu, ahung potdoh na jail a pat ahung potdoh nikho chu, 19 Kislev nikho. Hiche 19 Kislev nikho chu akhang akhang a hi Chassidut te in ban le Chabad te in hiche nikho le hin Hitvadut tiuvin tin, toukhom uva, Torah thu aseikhom uva, Tanya lekhabu ajilkhom uva, ana nehkhom uva, kipah tah a la asah uva, kipah tah a hinkho man jiu ahi ti chu. Chujeh chu Chag HaGeulah, hiche nikho hi Chassidut, Torah lhagao pa. Hiche nikho hi Baal HaTanya in, hiche nikho a hi koi tabang eihung kipapi a, 19 Kislev nikho a eihung kipapi, ka kipa nikho a eihung kipapi chu, tutua a level hina a pat a ka kaidoh ding, level sang jep a ka koi ding ahi, tia hi Baal HaTanya in guarantee ape ahi chu. Gehinnom a um pa jong ka kaidoh ding ahi ti chu. Chujeh chu 19 Kislev nia koi tabang, 19 Kislev nia kipa a, Torah thu hin jil a, Chassidut thu neocha hijongle hin jil be a, kal hin sun be a chu, Baal HaTanya in panpina mu teitei ahi ti chu. Chukit jongle, tu i khang uva, Harav Yanuka, Rabbi Shlomo Yehuda Beri in, kum 17 ahi a chu, ama hi, kum 17 chapang ahi a hi, Siyum Kol Sefer Chassidim. Sefer lekhabu Chassidim te, Chassidut ho lekhabu jouse hi akhum khan a ana sim chai e ti chu. Ana sim chai in tin siyum khat ana bol ahi chu. Siyum ana bol in tin ahile, ahivanga Chassidut lekhabu lah a ana sim chai lou, ana sim khah lou khat hi aum e ti chu. Ipi lekhabu ham, Tanya lekhabu hi ana bol lou ahi chu. Tanya lekhabu ana sim lou hi. Ajan manga hi siyum abol in lha ajan a hi, Baal HaTanya Admor HaZaken hi, tua i seipau Harav Yanuka, tu i khang uva, Harav Yanuka hi, Harav Shlomo Yehuda Beri. Ama manga hin hung kilah e ti chu Admor HaZaken hi. Rabbi Shlomo, Chassidut lekhabu jouse siyum nabol a, ipi jeh a kei lekha nabol lou ham, ahung ti e ti chu. Khatpan jong amanga chu adonbut, ken Tanya lekhabu kanei lou jeh ahi ti chu. Khuti ahile, nanei lou jeh a nabol lou hile, nanei ding ahi, ati e ti chu. Chuche chu jingkah ahung kitho a, Shacharit a che ta, Yanuka jong. Nets a kakikhom a, Shacharit a kache chu. Shacharit kikhop chai a hi, akikhopna houin a, Shamash pa hin. Kikhop kikhen a hi, Rav Shlomo koma hi, Yanuka koma hi. Rabbi Shlomo, kavet vet na hile, hiche lekhabu matana, New York a la kachena ahi, mi khat in, eipeh ahin, Rav khat in, Rav thupi tah khat in, Chabad te Rav thupi tah khat in eipeh in lekhabu hi, matana eipeh ahin, ken um hiche matana kalah pen, ipi kalo ding ham, kati ahile, amanna ding kahepoi kati ahile, phat khat le amanna hung um ding ahi eitin. Hiche hi nanga dinga kilom pen inte katin, hiche kilah in atin, bag a kichun. Eipeh e ti chu. Aman jong bag a kichun lekhabu chu ahon doh a, aphen a, avet na hile, ipi lekhabu nahi am? Tanya lekhabu nahi ahi chu. Amanga, ajan lhah amanga, Admor HaZaken in, nanei ding ahi, ati bang chan a chu, ajinga kikhom a, imacha hepha lou hila, kikhom a gache ahile, Shamash pan, imacha jong hepha lou pa in jong, Matana dinga Baal HaTanya lekhabu chu Rav Yanuka hung pe chu. Ale tun, hiche Tanya lekhabu hi, Tanya lekhabu hi, Admor HaZaken in publish ahin bol a hi, jail a pat a hung potdoh a hi, publish ahin bol a, publish ahin bol masanga, publish abol dinga hi, publish abol masanga hi, nikhat hi Rabbi Nachman toh Admor HaZaken hi kimuto lhon intin, Rabbi Nachman hin, mi hausa tah Moshe kiti khat hi, amaho khanga dinga, mi hausa tah millionaire ti taute amaho khanga dinga chu. Hiche millionaire pa toh hin, Admor HaZaken toh Rabbi Nachman hi kisukhom u kimuto uvin tin, Rabbi Nachman in, mi hausa pa koma hi, ven, leiset chunga dinga, mi thengtho pen, mi loupi pen, lhagao thengtho pen, Admor HaZaken. Ama hi jana kapeh ahi. Tua hi aman lekhabu thengtho pen, leiset chunga dinga lekhabu loupi, lekhabu thengtho pen, Tanya lekhabu ajih ahin, hiche hi print nabol ding ahi. Nangma sum a pat a print nabolpeh ngeingei ahile, zehut sangtah namu ding ahi, chanvo lentah nanei ding ahi ti. Chea chu ijat napeh nom am, sum ijat natu nom am, tia hi Rabbi Nachman in mi hausa pa chu adoh ahile mi hausa pa in, rubal amaho khanga dinga chu, rubal ti ding ham. Shekel khat pe nge ti chu. Shekel khat chu wow he chu amaho khanga dinga chu. Ahile shekel khat pe nge ti. Rabbi Nachman in, he, nadam sunga dinga hitabang chance namu talou ding ahi. Hitabang lekhabu thengtho ati be kit ahile, shekel 10 pe nge ati kit ta chu. Hiche hi nadam sunga dinga khatvei seh seh ahi ding ahin, hitabang lekhabu loupi ati be, asei be phat na hi, khat pan jong rubal 100 atuh tai ti chu, wai, wai, wai. 100 chu amaho khanga dinga 100 chu million, million ta mai thei chu. 100 chu atuh e ti chu, chua chun, masapen in print ahin boldoh tauve ti chu. Print ahin boldoh uvin tin, Admor HaZaken in jong alekhabu chu tzadikim ho jouse akhanga, akhang uva tzadikim ho jouse hi athot e ti, Israel gam hihen lang, hoilai gam, France gam hihen lang, Italy gam hihen lang, Turkey gam hihen lang, hoilai gam hihen lang le, mi tzadik leiset chunga mi tzadik ho jouse hi athot e ti chu. Athot ho lah a chu Rabbi Yitzchak Levi Mibardichov iti pau jong hi athot e chu. Ama jong hi Baal Shem Tov student. Baal Shem Tov student lah a jong anasa ho loi hi kit e chu, Rabbi Yitzchak Levi jong hi. Baal Shem Tov student ho hi ana nasa thei u hin tin. Hiche ho lah a chu Noam Elimelech, Rabbi Shmuel Horowitz iti ho, Rabbi Pinchas Horowitz, Baal Havlaa kiti lekhabu hin jihdoh pa ho loi. Anasa thei chu. Aban le Chozeh Milublin. Aban le Rabbi Yaakov Yitzchak. Aban le Rabbi Yitzchak Levi Mibardichov iti. Aban le Rabbi Pinchas Mikoritz. Hiche ho jouse chunga chu Maggid Mimitritz iti pau. Amaho loi. Hiche ho jouse hi Baal Shem Tov student ngen hiuvin tin. Hiche ho lah a chu Baal HaTanya lekhabu ahin thensuh a hi Rabbi Yitzchak Levi Mibardichov jong hi athot in tin ahile, Rabbi Yitzchak in jong Baal Tanya lekhabu aga asim chu, asim chai hin, wai, wai, wai. Hibanga Pathen loupi, hibanga Pathen lena, hiche lekhabu neocha khat sunga Pathen khubanga lenpa abona aum soh kei hi akidang e. Lekhabu thengtho mong mong, lekhabu kidang mong mong ahi tin aseiphai ti chu Rabbi Yitzchak Levi Mibardichov in. Ale, ipi ti tam, Baal HaTanya hi. Baal HaTanya hi atao teng le, taona ahin man teng le hin, thil khat beh atuh tei, akhut a hin thil khat beh atuh teitei ji ti chu. Tzitzit asil ahile, tzitzit atuh in tin. Tzitzit asil talou jong le, scarf khat beh, lekha khat beh lou le, thil khat beh, pon khat beh atuh teitei ji. Taona aman seh le, ti chu atuh teitei ji chu. A student te in, Harav, taona naman seh le ipi jeh a thil natuh ji ham, tia adoh uva ahile, taona kaman teng le hin, Pathen toh kakijop mat val ji teng le hin, katahsa kadalhah thei ji e ti chu. Ka tahsa hi ka dalhah dinga hung um lou ji ahi ti chu. Tahsa dalha thei ding leuva hi Pathen toh connection kan nei ji. Chuteng le hin, thil khat beh leiset chunga thil khat beh ka tuh lou ahile, ka lhagao in ka tahsa, ka taopehna ho adalhah ding ahitai ti chu. Hiche adalhah louna dinga chu thil ka tuh ji ahi ti chu. Hitabang ma a chu, Rabbi Menachem Azaria, Harama Mipano iti pau. Harama Mipano in Italian gam a dinga mi loupi tah, mi thengtho tah amau hi. Baal Ruach HaKodesh hiuve chu mo loi hi. Ruach HaKodesh nei ngen chang hiuve chu. Harama Mipano jong hin, taona aman teng le hin, taona aman seh le hin, a shamash pa koma, a gabbai pa koma hi, minute 10 taona kan man teng le, minute 10 jouse le, nen ho ling ji di. Nen ho ling ji di ahi ti chu. Ka tahsa hi anat tuh a, nei ho ji di ahi ti chu. Chuteng le chun ka hung khah ji di ahi ti chu. Chuti lou ahile, ka lhagao in, ka tahsa hi adalhah ding ahi ti chu. Ka tao teng le Pathen toh connection ka nei hoi val ji teng le, ka tahsa ka dalhah lou thei ahi ti chu. Minute 10 don seh le nei ho lou ahile, leiset a ka hung kinungle lou ding tai ti chu. Ale nikhat hi, Rabbi Menachem Azaria Harama Mipano hi ipi ti thi ham. A lekhabu a kijih in, tin ipi ti thi ham iti ahile, athi dan chu, tua isei bang uva chu, nikhat atao pet na hi, a shamash pa koma tou, a shamash pa koma hi, minute 10 jouse le nen thin ding ahi, ati banga chu, khat pan jong akoma tou in tin, Arav pa in, taona aman sunga hi, ama pan jong, lekha sim ei chu, iton tabang, newspaper tabang, newspaper a chu Torah thu chu hi, vang chu story, thusim hi ei chu, thusim aga sim pet ta hi ei chu. Lekha a chu. Thusim chu aga sim le chun lunglut val in tin ahile, Arav pa akoma tou, Arav pa minute 10 seh le aho ding chu ahaimil kha ei chu. Ahaimil kha chu he kade, minute 10 val ta, minute 13, minute 15 pel ta. Apel jou nunga chu, aga vet na ahile, Arav pa ahaihu um talou, ahinna um talou a, atahsa seh seh ana kijam tai ti chu. Hitabang ma chu, Baal HaTanya, Admor HaZaken, Harama Mipano, Maggid Mimitritz iti ho, Rabbi Levi Mibardichov, Admor HaZaken, Noam Elimelech kiti ho. Amaho tabang ho hi, ahung tao uva ahile Pathen toh connection mong mong anei u chu, taona aman teng jongle Chassidut dungjuia taona aman uva ahile lhum val, tui val, Pathen toh kiconnect na pa tui val, lhum val ei chu. Chuteng le hin leiset adalhah lou jiu. Eiho loi hi ivai le itao uva ahile, gangchal a kitao a, lunggil lou tah a, tao ding ahi ti mei mei jeh a kitao mei mei ho tabang ihiuvin tin. Hiche chu Chassidut a ilut nailou jiu, imin lou jiu tin ahin tin, chujeh a chu Torah Chassidut hi poimo mama jing. Amit takim in Torah Chassidut ihet uva, Torah Chassidut dungjuia hung tao uva, Torah Chassidut dungjuia Torah injil uva, Torah insim teng leu bou chun Mashiach jong hung pan ding ahi ti chu Baal Shem Tov in asei hin tin. Ale nikhat jong hi Baal Shem Tov toh, Baal Shem Tov katin, Admor HaZaken toh Rabbi Nachman hi. Admor HaZaken in Rabbi Nachman hi Sabbath ni Seudat Shlishi a hin invite abol e ti chu. Seudat Shlishi a invite abol. Rabbi Nachman jong gache in tin. Seudat Shlishi an neh chai uva, an neh uva hi, an neh chai uva hi. Admor HaZaken in Rabbi Nachman koma hi. Rabbi Nachman chule chapang cha hi nalai. Mi Admor HaZaken ho chule teh tao hi chu. Admor HaZaken hin Rabbi Nachman koma hi, Yala, dingdoh in lang Divrei Torah hin sei in ti chu. Mipi a mi tzadik khojat lah a chu. Mi thengtho mi tzadik khojat lah a chu Admor HaZaken in Rabbi Nachman koma dingdoh in lang Divrei Torah hin sei in ati ta chu. Ati ahile Rabbi Nachman nom lou chu. Rabbi Nachman in asur le'adam ledaber lifnei gedolim mimenu. I Torah uvin asei hilou ham Harav? Nang sanga lenjo, nang sanga Torah langa lenjo, lenjo ho masanga dingdoh in lang Torah sei hih in, kiti hilou ham? Torah sei ding asur hilou ham? Chea chu kasei thei ponge Harav, ati chu. Ati ahile, Admor HaZaken in, Kol ma she'omer baal habayit ta'aseh. Nang hitia chu nei suh kichat got na. Ken jong Baal Habayit in, in neipan asei jouse nabol ding ahi kiti hilou ham? Chijeh a chu, kei balabait pa, invite nahin bol pa in, Divrei Torah seiyin kati le, nasei ding ahi ti chu. Chuphat na chu, Rabbi Nachman jong, Harav, nang lom lom in hitia nei no hi ta le, sei nge tin, dingdoh a sei ta chu, Divrei Torah ahin sei ta chu. Admor HaZaken chu, Rabbi Nachman dinna koma tou hi a. Rabbi Nachman chu ve talou a, chunglam avet nei chu. Chunglam avet in tin, hali se su, nui nui jing, Baal HaTanya chu. Divrei Torah seipa, Rabbi Nachman chu ve lou a, aman chunglam, vanlam avet in tin, nui e chu, Baal HaTanya hi. Divrei Torah loupi tah sei chai, mi jousen kapaim khut abeh uva, kichai ta. Akhonunga hi mi hon adoh, student hon adoh chu Baal HaTanya koma hi. Harav, kan ja lou nau hi poi, ipi ati ahile Harav, Rabbi Nachman in Divrei Torah asei pet na chu nangin chunglam navet na nanui nui jing ham, tia adoh uva ahile, Rabbi Nachman thusei chu kaja bol lou na hilou in tin, kavet na ahile, Rabbi Nachman in Divrei Torah asei ho chu gil thei val in tin. Agil val jeh a chu, tzadik jouse hin Divrei Torah ahin sei teng leu, hoilai olam a pat a aloidoh ham a Divrei Torah chu. A Pathen thu hin sei hi. Olam khu, olam Asiya, Bria, Yetzilut, ajat jat um hin tin, adan, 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 athengthouna khu adan dan um hin tin. Chijeh a chu, hoilai dan pen a pat a hi alahdoh hi dem ti hi kavet ahi ti chu chunglam a. Kavet na ahile dan jouse a kon a alah khat cha um poi ti chu. Hoilai kon momo alah ham ti kakhol, kakhol, kavet, kavet, kavet na ahile Pathen kiseh hakavod. Pathen laltouna noiya kon mong mong a alah ahi ti chu. Chijeh a hi Rabbi Nachman lekhabu jong hi, lekhabu loupi tah Likutei Moharan, Likutei Tefillot kiti ho jong hi. Alou, aloupi jing hin tin, amang hi, hiche lekhabu jong hi, kiseh hakavod a kon mong mong a alahdoh ahi. Chijeh a chu hibanga Torah loupi asei ahi jeh a chu kiseh hakavod a kon mong mong a asei. Alahdoh a ahin sei ahi jeh a chu kakipah a kanui ahi ti chu. Aban le, achaina dingin thusim khat hin sei inge katin, Baal HaTanya bolna thei, bol thu, chungchang thu a. Yechezkel kiti khat. Yechezkel kiti khat hin, ama hin, donation foundation, menahel khat ana hi chu, manager khat. Ama hin khosunga hi mi hausa jousen donate ahin bol jouse hi ama khut a lut ji hin tin. Nikhat hi Paris mi ho, France mi ho khat hin, Gentile mi ho khat hin, Rabbi Yechezkel koma hi loan ahung thum e chu. Sum ahung thum. Ijat ahung thum am, 50,000. Amaho khanga dinga 50,000 chu wai, wai, wai ta chu. Billion, million tabang ta chu eiho khanga dinga. 50,000 ahung thum chu Yechezkel in, ahipoi. Hijat jat chu ipi ding nati ham, khat pan, kangaichat ahi ti chu. Lhakhat, lhakhat lhani jou teng le hin, government a natong ding kahung hitan, government natong mi kahung hi ding ahitan, hiche masanga dinga chu sum kangaichat ahi ti chu. Ale Yechezkel in jong, avetna ahile hinge, tahsan thei thou na chu. Ama hi government natong ding hintin, government a na hin tong ding hintin, salel ponte ti chu. Kum khat sunga kasah chai teitei ding ahi ti chu, Paris pa chun. Ale Yechezkel jong hin ipi pi hile, Rav pa hin dong nge ti chu. Admor HaZaken agadoh e chu, Baal HaTanya. Admor HaZaken agadoh ahile, Admor HaZaken jong hinge lunglhaisel in kipah tah in pin. Ahin sah ding aban le, Am Yisrael te ahin panpi mama ding ahi. Asum hin peh jal a chu, hiche jal a chu, nasum peh jal a chu, Am Yisrael te hi minphatna ahin nei ding, Am Yisrael te jong panpina ahin peh ding ahi ti chu. Pin, 50,000 chu pin ti chu. Chuphat na hi Yechezkel in jong Baal HaTanya in asei tah jeh a chu, lung-opna, lum-op kaina neilou helin ape tai ti chu. Ape intin, kum khat kum ni, kum khat hung lhing ta. Lha som le lha ni hung lhing ta. Chuphat na hi khat pan sa talou. Sah lou phat na hi Yechezkel jong Paris pa koma hi a office a gache ta chu. A office a gache ahile, polam a anga. Anga intin ahile, hung potdoh doh ahi, akimupi in, akihoupi in, abat chu ape dem ti ahile, kihoupi lou, mun chom beh a gache a, gagisel mang ta Paris pa chu. A secretary nu koma doh ahile, hung kinungle kit nante ti. Ale, khat pan jong hung kile kit ding ahi ti phat na chu anga kit ahi ta chu. Anga kit na hile, bodyguard, security guard, mi lentah tah ni hin, police mi lentah ni hin, ahung man tai ti chu Yechezkel chu. Ahung mat hon in tin, athu ala umlou. Athu ala umlou a amat uvin tin, kasei banga amaho khanga hi Merkava Shechora, sakol kangtalai avuma kipu kiti hi, thina ding jail jon ding ahiuve tina ahin tin, amapa jong Yechezkel le, Yechezkel jong hi, sakol kangtalai vuma ahung pu uve ti chu, police ten amat chu, athu ala umlou a, ahung mat jing u, jail a dinga apui jing u, thina ding jail a apui jing u. Ale, apui nau mun chu, avot, avot jing, ahapta, ahapta ajot uva. Khat pan jong asei got ahi chu, ipi jeh a neiman u ham, khuti jeh a office a hung kahi, aduda asei got jongle khat ten angaipi hon lou ahi chu, thip tah, pao hoi tah, ati jiji hon. Amun galhung tau, jail mun galhung uvin tin, jail a hi, warden pa in, jail warden pa in, hiti ti hin, amin ho ahin kou uva, amin akou masat sat chu, room hoi hoi, room nom nom chang ding. Polam a te chu ding uva, tor angau ta chu. Ator nga nau chu mun chu, vuhlhahna gam ahi jeh a chu adap, adap jing. Achaina pen a pang ahi chu tua Yechezkel hi. Chaina pen a pang in tin, mi jouse hin room chang in tin, achaina langa hi warden pa hin tha kanei tapoi, kaphung ngap tapoi ti phat na chu room di seipeh talou, room chang jou talou Yechezkel hi. Jan khovah keiya polam a gih ahi chu. Gih in tin, ajinga hi warden pa hung in tin, jail warden pa hung in tin, nangho jouse, tuni a hiche lai mun a hung jouse hi freedom nahi tauve. Bus a nungtou uvin lang, in a damsel in kinungle tauvin ti. Koima chat lou ahi chu. Koima chat lou lou. Katah tah, atah tah a kasei ahi, tuni nikho a hung jouse hi athi dinga hung nahiuvin hinla, nakinungle diu tai, freedom nahi tauve. Athi lou ding nahi tauve, ati chu. Hinla, nakinungle masang uva, Kaisar nu in, Kaisar lengpa in, Kaisar lengpa jinu in, ahet nom e, nang ipi case neiya thi dinga hung nahi ham ti hi, a case pa chu ahet nom popo ahi. Hijongle, nathi lou, koima nakikhai lih talou diu, koima nathi talou diu, koima jail a natan talou diu. Athu ahin doh chai chai le nakinungle diu tai ti. Ipi jeh a hitobanga chu nanlha ong u ham, iti ahile, jani chun, jani nilhah lam chun, Kaisar lengpa toh ajinu hin accident nasatah atoh lhon in, nasatah, accident nasatah atoh lhon vanga chu hung hingdoh lhon. Ahung damdoh lhon jeh a chu, kipana, ama, akipana lhon jal a chu, tuni nikho a thi dinga hung lut, jail a hung lut ding jouse hi, lhadoh ding ahi, tia hi thu apeh lhon ahi ti chu. Ale, chujeh a chu ahet nom ahin ahin doh. Ami jouse chu adoh, adoh. Nang ipi case a dinga, ipi case neiya, thi dinga, hung kigong nahim, hung kiman nahim, tia adoh, aban nei chu adoh. Yechezkel ahin doh ahi, Yechezkel hin. Adoh chu, Kaisar lengpa jinu hin adoh chu. Nang ipi case neiya hung nahi ham tia le, Yechezkel in kahepoi ti chu. Ipi case a eikiman ham kahepoi, ken jong kakihet poi ti chu. Khat nun, ipi kaja asin lou ham, ipi ham, ipi ham nasei. Kahepoi ti chu. Iti nahet lou ham ti chu. Hetlou a iti dan a jail a, thina ding jail a hung nahi ham, tia adoh kit na ahile. Ven hiti ti hin, Paris pa in sum hijat jat a eina batsah in, kana batsah in kum khat jou teng, kum khat sunga kasah ding nahi atin, eisah lou phat na office a kahung a hiti tia hi eimat, hung mat, mi nin sepai ni in hung mat ahi ti chu. Ale, lengpa jinu in jong. Hiche Paris pa toh chun nakinopto na hon alekha, amapa chu 50,000 nabatsah mong mong e ti a proof na nanei am ti chu. Khat pan hinge kanei e ti chu, khoje hon, khoje jong kakai hon e ti chu. Contract sign jong kakai hon e ti chu. A contract sign chu vetsah chu. Vetsah in tin, lengpa jinun jong. Asuh ho koma, hiche Paris pa chu gakou uvin. Government a natong ahi jeh a chu. Gakou uvin tia agapui u ta chu. Agapui uvin tin adoh ta chu lengpa jinun jong. Hiti tia hi, Yechezkel koma hi sum 50,000 nabat kha am ti chu. Khat pan hinge kabat e ti chu. Ale ipi jeh a nasah lou ham ti chu. Ale nasahna dinga chu, hiche nasah nom lou jeh a chu, police teni namatsah na. Mi sum nabat na, Nasah nom talou jeh a police ni hi namatsah a thina ding jel a nakoi a, jan lhah a jong gina ding neilou, jan khovah kei a pam langa nagisah u, atiuvin apehpeh in asumbat sanga tamjo, 50,000. 50,000 chu a interest niseh a interest puma hi ahin hisap uva ahile, million, million lhing ahi ta chu. Hijat chu anungpeh uvin, Am Israel te dingin jong Caesar lengnu in thilpha abolpeh lou e ti chu. Ale hung kinungle ahi, Yechezkel hung kinungle ahi, Admor HaZaken koma asei chu. Harav, Admor HaZaken Harav, nangin pen nati a, nangin nasei recommend nabol jeh a kapeh ahin, napeh ahile nansah ding ahi, damsel a nansah ding, Am Israel te jong thilpha abol ding ahi natin. Ale hiche thilpha bolna dinga nangma bracha jal a kamu, kakimunpi ahile, ipi ati ahile ken hitabanga chu genthei kaga thuh ham? Einungsah nauve hijongle, hichen geiya chu kasum, kabatsah, kalemuna dinga hichen geiya chu genthei kaga thuh ham ati chu. Admor HaZaken in. Ale, lha 11 ahung lhin a, donation hinpe ho, asum hin kolsah, hin koisah ho loiyin, nahung doh uva chu kasum u chu itile eikisa ding ham tia ahung doh uva chu nangin, eipeh diu ahi, eipeh lungkham hih uvin, eipeh diu ahi, kum khat hung lhing intin hile, eipeh thotho diu ahi, natipeh ji hilou ham? Chupena chu ipi jeh a Be'ezrat Hashem nati lou ham ti chu. Be'ezrat Hashem, eifo Be'ezrat Hashem. Be'ezrat Hashem nati lou jeh a chu, Pathen phatsah ahile, Pathen panpi jal a inung mu diu ahi nati lou jeh a, nangma kisunna tah a nasei jeh a. Lungkham hih uvin, einsah diu ahi, einsah diu ahi. Ken boipi nange nati jeh a chu, nangma tha nagasen ahi, nangma hinkho nagasen lou ahi ti chu. Hia chu, ima jouse chunga hi, Be'ezrat Hashem, Baruch Hashem, min nadamdam hinam, naphatphat hinam, ma shlomcha, ma nishma, anti ahile, al hapanim ti ding hilou. Baruch Hashem nati ding. Baruch Hashem, kadamdam nai, kaphapha nai, nati ding ahi chu. Itobangin gentheina mu inlang, itobangin dammona mu inlang, itobangin sum minus na mu jongle chun, Baruch Hashem. Baruch Hashem, hakol beseder nati ahile Pathen in, ken tuni geiya kipalouna, bank minus na, dammona kapeh ahile, nei vahchoi nalai na. Dammona kapeh nasa nau nei vahchoi ahile, damna napeh leng itobang nei vahchoi dem. Kaja dupe, kahe nom e ati jeh a chu Pathen in damna, haosatna, ima jouse nampeh ding ahi ti chu. Ti chu hintin, iseidoh jouseu. Tuni nikho a, 19 Kislev a, 19 Kislev ahi toh kilhon a, tuni iseidoh chu, Baal HaTanya in Tanya lekhabu ajihdoh jal le, tuni nikho jel a pat a hung potdoh nikho ahi jal toh, Magid Meitritz iti pau thi nikho ahi jal a, Divrei Torah iseidoh jouseu hi Pathen in ilungsung u kot eihonpeh nau in eineipeh u hen lang, Am Israel pumpi le Bnei Menashe ho jouse jong i um umnauva Pathen dihtah a ihou thei uva, Pathen chu lhumtah a, altah a, mintah a ihou theina diuvin Pathen in ilungsung uva mei chu eicho ampeh u hen lang, eicho kaipeh u hen lang, Pathen in eichenpi jing u hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.